Sveta slika skibic fenstera. Lito je u Našicama uvijek bilo sporo, mirisalo na otavu, prašinu i lipe. Kod mog dide Ivana, dok se spušta skoro, zadnje kapi zlata niz sokake sipe. Ispred naše kuće, ravan ko pod špagu, zelenio se kanal, pokošen i čist. Baka bi na klupi, gubeći već snagu, prebirala krunicu listajući list. Iz usana njenih samo šapat mekan, ko povjetarac blagi s Pejačević brda. A ja na toj klupi, dječak uvijek zatečen, dok nad dvorcem jeca zvonjava nam tvrda. Gledao sam priko u okno od drva, tamo gdje se suton s polumrakom spaja. Je li to bila mašta ili slika naša prva, grofica iz nekog izgubljenog kraja? To je Dora Pejačević, šapnuo sam tiho, dok u sjeni parka prve note piše. Al plavičasto svitlo laž u sekundi skriho, veo se podigao, zamirisalo više. Nije to bila grofica iz knjiga, već susjedova kći, gimnazijalka fina. Kći brkatog Slavonca što bez puno briga s bijelim lipicancima proleti ko plina. U toj crnoj kuti s monogramom što ga veze, s bilim dokoljinkama, u balerinkama lakim, kroz glavu mi prođe, bez ikakve veze, dan naše pričesti pod tim nebom svakim. Stajali smo skupa, u bilim košuljama, s tremom u glasu prid crkvom od svita. Jedva primjetan dodir među ramenima, bila su to vremena nevina i lipa. I onaj moj ponos kad sam glasno zvao, da sjedne u klupu odmah pored mene, dok nas fratar strogo okom nije prikovao, uz 3 čvora korde i zakone njene. A sad je na prozoru, uokvirena oknom, osmih joj je isti ko iz davnih dana. Mahnula mi rukom, tim kibic fensterom toplom, kontam, baš smo porasli, moja Ana. Sutra nam je kirvaj, velika je šema, 13. lipnja, Sveti Ante Blagi. U hotelu Matineja od nje ljepše nema, podno onih stuba, u tom parku dragom. Kupit ću šampite, sakriti u ladu, pa čim orkestar prve taktove zasviri, pjesmu Kad si kupim mali motorin, najlipšu u gradu, da se našom dvoranom njezin refren širi. Istina, ja imam samo bicikl stari, iskrivljenog blatobrana, a kolina plava, jer uvijek gledam gore, pa se stvar pokvari, pa završim u kanalu gdje je meka trava. Al dok me s prozora taj topli osmih prati, taj izubijani bicikl letit će ko ptica. Sutra ćemo na podij skupa zakoračiti, slobodni od kuta i prašnjavih ulica. Ima koliko godina i vremena prošlo, taj će nas prozor uvijek kući zvati, jer sutra nam donosi ono što je došlo, da ko na krilima skupa počnemo